Nitwa Irambona Divine, nje nserukira uruganda rwitwa Transeko. Duhingura ibitumbatumba vy'ibitoki, tukabikoramo impapuro, impapuro nazo zikaza kuvamo izi emballage biodégradable. Twatangiye nka 2020 ari nka recherche. Muri 2022 niho twatanguye kuba twokora n'aga pièce gatoya, nubwo bitadukundiye. Hama PAEEJ imaze kugira concours turapasa, niho novuga ko ariyo yatumye dutangura ibikorwa nyezina. Bica bituma turonka uburyo bw'ibanze butuma rero turonka amamashini. Byadutwaye n'amahera menshi, ariko bituma dushobora kuronka basi niburi impapuro nka 20 ku munsi, entre ya 20 na 30 ku munsi. Ni ukuvuga tugitangura, kubera twatanguye dukora mu isekuru, ariko urumva utoye n'aga pièce kangana uko, uri uravuga umunsi wose ko watoye urupapuro, kari gato. Ariko mu nyuma niho twaciye tuyumvira nyene, tugura akadinamo, turakagura, dushobora gutora agapapuro gatonya n'ubundi tutari gushobora gushira ku isoko. Ntitwari kuronka na zitanu ku munsi, ntambara zitanu ku munsi. Hama sinzi ukuntu nabonye iyo appel ya PAEEJ, mbona ko yemera na idée, kuko urumva byasa nka idée, byasa nkaho bikiri muri idée. Duca rero turaposta, tugirwa amahirwe, turonka uburyo. Rero twatanguye kuvuga kubw'uburyo bwa PAEEJ. Tugeranije turabona ko dushobora mu ndwi dushobora kwinjiza amahera 50,000. Tubaze guha akazi abakozi babiri, harimwo umuntu akuze umwe n'uwundi mujene umwe. Umwe ajeje gufunga ama emballage akenshi, uwundi nawe ajeje kuzana ibigumbugumbu collecte. Ku buzima bw'iwanje kiriko kirahinduka ni uko nashoboye uwo mu kwiha akazi, nkagaha n'abandi, bituma jumva ntashobora kuguma nirukanga ngo ngende ahandi, mbona ko nacihaye. Ico ni ca mbere. Ikindi kandi nuko mbona ko hari abandi bantu bashobora kunyigira, bakaba botanguza ibindi. Ikigira gatatu nuko menyana n'abantu ntari nzi ko nshobora kumenyana nabo. Ndateye akamo urundi rwaruka bakora imigambi neza, yanditse neza, PAEEJ irahari idufashe.